Hello, Satyan, sabke salam ase de. Aru moi la channel ke sob manu ke welcome ase. Mero subscriber Nepali horulai bi namaste, sewaru, tasitali. Aru Satyan notun khan sa ase le morom pra subscribe kuribi, video khushi paile toh like, share kuri dibi koina request kuri ase. Aru Kohima town ra iman dur nai, 16, 17 kilometer hoi. Etu Viswema village tok toh ahibole bishi sundor jaga ase. Aru video age te bi apni khan dikhibo kiman bhal ase, kiman sundor ase. Aru khali bosti nohoi, Saint Joseph High Secondary School bi sundor ase, etu bi dikhai dibo de Satyan, bishi sundor ase. Che, ghor khan bi bishi bhal bhal ase de. Last time moi photo dikhabo pare nai, to aji toh tahan la bosti pura dikhai dibo ene. Apni khan ke sundor bosti toh dikhai dibo de. Etu bosti toh ki khushi pai golo toh, sapa bi ase. Ghor khan bi bishi bhal bhal ase. Last time toh moi eman toh aina dikhaise. Aji toh moi sob dikhabole try kore. Etia view dina ase. Bosti la view. Aro moi last time la video te Saint Joseph College bi ase dikhaise, to this time to Saint Joseph High Secondary bi dikhaise de. Etu jaga te niche phale ase. Bosti khan la rasta nishina ase. Ekdum solid. Age la dikhai dia de. Bosti toh bishi sapha ase tahan toh. To first to Saint Joseph High Secondary dikhai dibo. Tahan la bosti la bitor te ase. Olop niche te ase. College toh tahan ke last video dikhai ase, bishi sundor ase. High Secondary bi dikhai dibo. Ai, sai na view toh. Tam next tahan la mountain khan toh. Ena sundor ase. Tahan la ki bhal ase koile toh, tahan toh kote jaile bi, kote bohile bi, tahan nijor la bosti te toh ghor bhal banai rakhi na, tahan toh bohile bi na, moi toh khushi pabo tahan la. Kote jaile kiman dangor sahab hoile bi na, kiman dangor manu hoile bi, MLA hoile bi, minister hoile bi, tahan toh nijor la first bosti te ghor bhal bohile bi nabohile bi na, etu bhal ase. Etu khushi pai moi. Church. Bosti nishina gari toh ena A1 A1 ase sabi. Pajero. Gari khan ena bhal bhal ase. Sabi na mountain khan toh ena moza toh. Utu bosti khan toh Jakhama ase. Next video toh Jakhama la hobo, Jakhama village bi explore kuribo. Etu bosti bi apni khan ke dikhai dibo. Aru tahan la ki bhal ase bosti phale toh school khan bi, bosti khan te bi bhal bhal ase. Khali government school nohoi, private school khan bi bhal bhal ase. Etu khushi pai moi. Je, punji wala ase de. Saint Joseph High Secondary School, Visama. College pura dikhai de toh yate. College bi sundor ase, high secondary school bi sundor ase. Etu ase school toh. Jo, ekta toh high secondary school la indoor dikhai dibo de, indoor kina tahan la facilities school la bishi bhal ase. Sundor bi bishi sundor ase de. Bishi bhal ase. Video toh bishi lamba hola ase de, bosti plus school khan sob tahan ke dikhai morom para. Last tak sai dibi de koina request kore. Ena sundor jaga. Etu bacha khan bi ena ase, olop dialogue maro tahan ke kina kina ase hotel te hoile. Aro top te jaina dikha bole toh tahan bosti khan. Ki tohan etu bosti la ase? Bosti la ase? Etu ki khel ase etu? Pi khel. Oh. Tohan bi etu pure? 12 tak ase na kiman ase etu? 12 na? Bhal ase, school bishi bhal na? Bishi sundor ase. Ahi toh. Aro ekta duita koi di na. Ki ekta kobole ase koile toh, tahan la bosti eman sapha ase. Aro ghor bi bhal bhal ase, tahan toh bosti hoile bi. Bhal ase, bishi sundor ase. Manu khan toh ahi thakile visit kore na bosti khan te na. Aro ekta duita koi di na. Ki ki bhal ase tahan la bosti? Ekta duita nokoi, tahan duijun bi. Thik hai to, moi jabo de. Tahan to khel charta ase to. Niche la to ki hoise, P khela ni, etu khan to ki khela najane. To etu part olop dikhai do to age. Bosti to na, ekdam bosti nishina bi nalage ba. Bishi alak ase. Ena hoile nijor la bosti na. Kote thakile nijor la bosti to. Ai nijor la ghor pabo mane nijor la bosti thakibo lagibo. Bahar te kiman buhile bi na. Moi sob ke request ase ki manu hoile bi. Kote thakile bi nijor la bosti to ghor ekta bhal banai rakhibi na nishina tahan nishina. Etu bi ki khel ase na etu? Tohan laga. Etu P ase. Oh. Etu part of na P khel. Etu view tu bhal ase. Asol etu. Aru upor olop dikhai dibo toh upor jai na. Etu toh olop upor part phale ase. Sundor ase bosti ase. Ena jela highway te ulai jabo na. Highway te ulai jabo na. Thanks de. Okay. Ekdum bhal ase, sapha bi sapha. Khushi pa toh. Moi southern area te bosti bira hisab te toh tahan top te ahile toh tahan sob bosti la ekta ekta dikhi jaibo. Osor osor thaka nishina na. Ekjon ekjon la bosti sob dikhibo. Moi toh khushi paisu. Kina pula tent sob top top te loise ni. Aru age jana olop dikhai ase. Etu top te ase de. Mountain khan bi dikhi ase. Sundor. Utu top pra toh next to the Dzukou. Dzukou la video banabo moi. Dzukou jabo planning kuri ase. Sade, etu bi ki khel ase? K khel na? Oh. Etu toh K khel, niche la toh P khel ase. Tahan charta khel ase. Moi age te koise aru repeat kuri ase de. Buhi ase na baba? Ha. Hoi, bro. Tahan toh cemetery nathake toh nai. Tahan jin la mati ande rakhi toh, murile bi na. Naga manu khan toh murile bosti khan te toh cemetery nathake ni mola hisab te toh. Tahan toh nijor la mati te rakhi. Etu bhal ase. Moi toh na bhal lage. Chok age jai na aru dikhabo de. Etia toh olop top te jabo. Ena top pra view dikhai dibo bosti khan la. Apni ke para top toh chenda chenda dikhabole try kurise. Etia olop upor jai na dikhabo aru video toh tate khotom kuribo de. Top te ase de sadia. Jo, top la ghor kiman pare etu dikhai ase de. Etu ase de bosti toh. Ekdum sundor. Aro video toh last tak sai di de koina request kuri ase de. Thank you.